Hrơi anai Jrai New Free bơni abih bang wa, ƀing ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Anŭn anai mơnit anai kơ mơi jing tlam anai mơi mơ̆ng đĭ, biă mă ñu mơguah anai, ayŏng adơi ƀôn sang ah khăp ƀing, yua dah mơi dŏ anih anai lĕ hmâo lu bruă tơlơi gun tăk, amăng tơlơi hơdip grăp hrơi mông. Yua anŭn anai mơnit anai kơ mơi kiăng hmâo mơđung brơi rĭm čô kơ ană ƀôn sang Dêga ta dŏ anih ta jĕ. Laih dơ̆ng mơi dŏ anih ta ƀôn kơbưi, mơi hmâo ta kơt ôh čuh lum. Ruă rơwe kơ thưr kơ ană čar kơmar Dêga ta brơi hmâo kơ tơlơi čang rơmang. Anŭn mơnit anai lĕ mơi hmâo tơlơi pơhing mơ̆ng anih čar tač rơngiao. Brơi kơnuk kơna Yuan ră anai lĕ hiư̆m pă ta ƀuh. Kơnuk kơna Yuan ră anai lĕ kơ ñu rŭng pơmă kơ tơlơi ñu ruă rơwe kơ tơlơi cấm vận. Hơdră ƀơi ñu lĕ pơdah kơ bruă čar tač rơngiao phỏng vấn kơ čar Cuba. Anai ñu Cuba ta ƀuh hơget lĕ kơ tơlơi arăng phỏng vấn ñu. Yua hiư̆m ƀơi čar mơkŏn ƀu gum ôh, ƀu ruă rơwe đa ôh kơ bruă čar Cuba. Pơ lĕ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam hiư̆m pă lĕ ñu nao ruă rơwe mơdah kơ bruă kơ tơlơi čar Cuba kiăng Mi čŏng pơjưh hĭ kơ tơlơi cấm vận kiăng tơlơi sĭ mlĕ hăng tơlơi bih ƀơ̆ng hăng đĭ pia. Anŭn tơlơi tŭm klŭm ta ƀuh hơdră tui Yuan ñu huĭ mă. Yua hơget lĕ rơnŭk thời buổi Yuan yua hiện đại kơ anai anai lĕ ƀu hmâo kiăng yua tơlơi phak tuang. Yuan ñu rŭng pơmă. Anŭn yơh ră anai lĕ arăng kiăng čar ƀơi ngă ƀu djơ̆ lĕ arăng jưh mơnơ̆ng mơnuă tơlơi ƀu blơi dram gơnam ñu hiư̆m pă ñu dŏng nao tơlơi cấm vận, năm jưh ƀu blơi dram gơnam ñu ôh. Yuan pia cấm vận. Nao tơlơi cấm vận kơ mă, mơ̆ng anŭn yơh, tơ kơ ñu mơdji ană ƀôn sang kơ ñu pô, wơ̆t kơ ñu pô, ƀu dram gơnam sĭ, ƀu thâo. Kơnơ̆ng hơdip tui hăng rơnŭk ƀâo găp yơh. Anŭn tơlơi tŭm klŭm ta dŏ dlăng lăn ala hiư̆m pă lĕ. Mơ̆ tơ čô čô mơnuih hơdip kơnơ̆ng mă klâo pô sang ñu dưi mơ̆. Ñu ƀu dưi ôh. Yua anŭn lĕ arăng hă anai thế giới anai arăng chiến tranh. Kơ tơlơi xung đột yŏng pă yua dah arăng ĕp kiăng mơnuih tơpul lu. Laih dơ̆ng arăng ĕp mơnuih kiăng thâo sĭ mlĕ tơlơi bih ƀơ̆ng čar dih čar anai. Ƀu djơ̆ sa boh čar, dua boh čar tui cộng sản ôh. Yua hơget hă anai, rĭm čar arăng kiăng tư bản. Laih yua hơget hă anai rĭm čar kiăng hmâo tự do. Samơ̆ đối với Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ ñu ƀu brơi ôh. Tơlơi pơmĭn bruă ngă ñu kiăng tự do, samơ̆ tơlơi pơmĭn ñu ƀu brơi tự do. Yua mơsĕ anŭn mơ̆ hă anai ih ƀuh, kơ mơi phrâo hmâo mă mơ̆ kơ tơlơi pơhing. Ruă rơwe kơ bruă ƀôn sang Dêga ta. Laih dơ̆ng ƀing Yuan lĕ arăng iâu ñu ai yơh. Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc iâu Yuan. Laih dơ̆ng ƀing tơpul Yuan ƀu tŭ ư, ƀu hmư̆ lĕ mơ̆. Nao mơtĕč ai mơ̆ kơ tơlơi hơdră ră anai. Yua anŭn kơ hơdră dơ̆ng mơ̆ng anai mơnăp ƀing Yuan lĕ ñu ƀu hmâo lŏn ala anih dŏ mbĭt hăng ană ƀôn sang Dêga ta ôh. Mơ̆ng ƀă ñu kơbiă, tơbiă mơ̆ kơ ñu sui thun laih, tơ ñu ngă khua sui thun laih, ñu ƀơ̆ng ngăn, sui thun laih ñu mơdji kơ met wa ayŏng adơi ƀôn sang Dêga ta. Anŭn tơlơi anai mơi hmâo sa video brơi ană ƀôn sang ta dlăng. Ruă rơwe anai lĕ Việt Nam kêu gọi Mỹ bỏ cấm vận Cuba. Anŭn nao rĭm čar arăng dŏ nghi ngờ laih dơ̆ng dŏ pơñen abih bang bruă kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam yua hơget ñu lĕ kêu gọi kơ arăng. Pơ ñu hiư̆m pă lĕ lŏn čar ñu. Anŭn ñu kiăng pơtlưh anŭn arăng kiăng yap kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ arăng či brơi kơ ñu mơsĕ cấm vận Cuba anai yơh, tŏ mơ̆ng hrơi anai mơ̆ng anai pơanăp. Yua anŭn ñu rŭng pơmă yơh. Anŭn dah arăng pơtlaih Cuba, ăt ñu ñu pơtlaih mơ̆n anŭn ñu mĭn. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh. Cuba lĕ bruă Cuba, ñu lĕ kơ ñu. Anŭn ñu nao đại sứ Việt Nam hmâo nao ƀơi pôl mă bruă Hội đồng Liên Hợp Quốc ruă rơwe kơ tơlơi thưr laih dơ̆ng hăng tơlơi mơdah đĭ kiăng lui hĭ tơlơi cấm vận. Bih sĭ mlĕ tơlơi bih ƀơ̆ng anai ayŏng ƀôn sang. Anŭn mơ̆ng anai hlâo kơ mơi kiăng yit lĕ brơi ih dlăng tơlơi video anai. Mr. President, I'd like to extend a warm welcome to His Excellency Mr. Bruno Rodrigues Parrilla. Mr. President, for over 60 years, the economic, commercial, and financial embargoes against Cuba has been the longest system of unilateral sanctions imposed on any nations. The embargo not only constitutes a violation of international law, it contradicts the fundamental principles and purposes of the UN Charter. The embargo deprives ordinary Cubans of access to essential supplies and services such as food, medicine, and equipment. It has made devastating impacts on the Cuban economy, limiting Cuba's access to international markets, to capital and technology necessary for economic development, discouraging foreign investment, and hindering economic growth. Anai, lŏn čar ƀing Cuba anai. Esto es la carne que yo cociné anoche. Mira cómo lo tengo. Todo echado a perder, lo poquito que tengo, mira, no hay agua. La única agua que tengo es esta. Mơnơ̆ng mơnuă ƀu dưi blơi kăn hmâo lơi. Yua lĕ mơsĕ anŭn mơ̆ kơ mơi ruă rơwe kơ tơlơi anai, Yuan ñu rŭng pơmă, ñu hlâo dơi či truh kơ ñu. Yua či ƀai ñu thâo hlâo dơi či truh kơ ñu, yua dah ñu ƀu mưn kơ bruă kơ ñu ngă ƀu hmâo arăng, ƀu hmâo tŭ jum mơnơ̆ng mơnuă ôh, tương lai kơ Yuan mơ̆ng anai pơ anăp. Pơ Trung Quốc, hiư̆m pă mơ̆ng anai pơ anăp, Trung Quốc lĕ hơdip hăng Yuan anai lĕ, yua ñu pơmĭn, kơnơ̆ng lợi dụng Việt Nam đôč. Pơ tơdah Mi ƀu kiăng tŭ jum ôh dram gơnam Việt Nam hiư̆m pă, ñu bang Trung Quốc tŭ djru ñu mơ̆. Thâo yơh sa đảng, samơ̆ Trung Quốc hmâo djru ñu ôh. Anŭn yơh dŏ mơi pơñen kơ tơlơi pơhing anai lĕ, grăp mơnit grăp hrơi kơ tơlơi pơthâo, kơ phương hướng lĕ chiến lược cộng sản ñu mĭn đối phó hăng arăng hiư̆m pă arăng huă cấm vận tơ ñu. Buộc mơ̆ ñu ră anai lĕ buộc ñu pơmă lòng dân. Samơ̆ tui ta ƀuh anai ƀrư̆ blan kơ ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆ ñu ƀu dưi mă lòng dân ôh. Či ƀai ñu ƀu dưi, lŏn ala gơ̆, hma pơtê gơ̆, tơlơi đaŏ gơ̆, tơlơi hơdip gơ̆ ră anai, ƀrư̆ hrơi tăm tan rã abih, ƀu hmâo pô hlơi ôh. Tui ta mơi lăng mơ̆ng taih, tui mơ̆ng kơbưi mơi thâo wơ̆t kơ tui tơlơi pơhing anai. Ană ƀuôn sang, ƀing mă bruă kơnŏ ñu găp 10 čô, 100 čô, 1000 čô tơm anŭn yơh. Tŭ ư, hŏk mơak kơ ñu. Yua kơ ƀơ̆ng ngăn. Pơ mơ̆ng anai pơ anăp ƀu hmâo ngăn tah, laih dơ̆ng hiư̆m pă kơ tơlơi mă ƀuôn sang, trong nội bộ đảng kơ ñu, hmâo ư mă kơ ñu. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn dơ̆ng hiư̆m pă, ta ƀuh. Ñu, ană ƀuôn sang, hmư̆ mơ̆. Tui kơ mơi dŏ lăng ră anai lĕ, ană ƀuôn sang Yuan, wơ̆t ană ƀuôn sang Đêga ta, mất lòng tin với đảng, rất, rất, rất lâu, kơ tơlơi ruă rơwe anai. Anŭn lu lu tăm yơh kơ tơlơi pơdah ta ƀuh ayŏng adơi ƀuôn sang, hiư̆m pă lĕ. Ñu kiăng mă kơ lĕ pran jua ană ƀuôn sang. Anŭn hă anai ñu brơi ngă sang mŭt ƀă tơ. Pơ ngă sang mŭt ƀơ̆ng, mŭt ƀă tơ, anŭn ƀơ̆ng mơ̆, laih dơ̆ng mă pơtâo, mă kơyâo, mă anŭn yơh. Ană ƀuôn sang, hiư̆m pă ană ƀuôn sang hmâo hơdip lĕ. Laih dơ̆ng tăp năng hă anai tơlơi đaŏ ñu ngă ƀu brơi kiăng theo khuôn khổ pháp luật. Đảng Cộng sản Việt Nam tự do ñu lĕ hiư̆m pă, tự do thông tin theo khuôn khổ pháp luật, tự do ngôn luận theo khuôn khổ pháp luật, tự do tôn giáo theo khuôn khổ pháp luật mơ̆. Ih pơmĭn lăng abih bang tự do mơ̆ samơ̆ khuôn khổ. Hiư̆m pă ta ƀuh tơlơi hiến pháp, hiư̆m pă kơ tơlơi ñu răk brơi ană ƀuôn sang ta kiăng lĕ. Ih ƀuh. Khuôn khổ gơ̆t, khuôn khổ ñu trước khi tôi ñu đaŏ về đức tin Chúa, samơ̆ thờ thần tượng, thần tượng khác trước cái đã mới thờ Đức Chúa Trời. Yua kơ đối với Đảng Cộng sản Việt Nam anai lĕ ñu ƀu thâo krăn ôh kơ Ơi Adai. Lĕ ñu thâo krăn lĕ kơ ñu pô lĕ ñu jing. Yua anŭn ñu kéo pơdui abih bang ană ƀuôn sang kiăng đaŏ sa đôč. Mơ̆ng sa gơ̆t ñu pia nao brơi ană ƀuôn sang kơkuh rup trah. Mơ̆ng nao kơkuh rup trah hiư̆m pă, mơ̆ng anŭn ñu mă mơji lui yơh. Ơi Adai hil mơ̆, ƀing ană mơnuih, gah lŏn ala hil mơ̆, ƀuh ñu djai. Anŭn anai mơ̆ng ta grăp hrơi, grăp mơnit mông, grăp lĕ, brơi kơ ană ƀuôn sang sem lăng, kơ bruă ta hơdip anai hiư̆m pă lĕ. Hơget ta kiăng ngă. Brơi ta anăm lĕ ôh tơlơi soh kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Ră anai Cộng sản ih ƀuh lĕ kơ mơi pơdah kơ tơlơi anai lĕ ñu rŭng pơmă. Arăng cấm vận tơ ñu, tơlơi dram gơnam, tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă lŏm ta. Ih ƀuh. Anŭn tơlơi tŭm klŭm ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Rơnŭk Yuan anai ñu ƀu dŏ sui hăng ta ôh. Yua či ƀai mơi thâo ñu ƀu dŏ sui lĕ. Ñu hă anai lĕ ană ƀuôn sang ñu pô ih rŭng tăp anai. Biă mă ñu blan 10 tơm dih yơh, kơ tơlơi ur rao, rao anai hiư̆m pă ñu giữ thời gian, laih dơ̆ng sem ĕp kơ bruă hơdră, ñu mă, ñu yua chiến lược kơ Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ ƀu hmâo brơi thiệt hại người dân ôh, laih dơ̆ng brơi Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ tự sập. Anŭn arăng ĕp mưu kế, kơ tơlơi hơdrĕč neh, nĕč, laih dơ̆ng kiăng plih hĭ kơnuk kơna. Laih dơ̆ng, anŭn mơi hlâo, mơi lĕ hlâo lĕ plih kơnuk kơna, anŭn ayŏng adơi ƀuôn sang Đêga anăm wơr ôh. Plih kơnuk kơna Yuan, ƀu djơ̆ plih kơnuk kơna ƀuôn sang Đêga ôh. Đe ƀuôn sang Đêga ta ka hmâo khua ôh ră anai. Tơ ta hmâo lŏn čar laih, ră anai ta hmâo khua laih. Hă anai ƀing tŭ djă bruă hmâo. Pơ lĕ mơ̆ng lĕ ngê lĕ khua ta pô ka hmâo ôh. Hlơi djă bruă anai, anŭn ta ƀuh laih. Hlơi pô thâo tơlơi pơhing, grăp hrơi mông mơi mơđung lĕ mơ̆ng anai pơ anăp, mơi sĭ mơdah brơi tơ ih. Laih dơ̆ng hmâo dua kơdrĕč, dua kơpul, arăng dŏ quan tâm kơ tơlơi mă bruă, djru kơ ană ƀôn sang Dega ta dŏ kơnăp tăp anai. Anŭn mơ̆ng anai mơi bơni abih bang met wa khŏm dŏ ƀôn sang, khăp ing Jrai New Free čih tơlơi lĕ, mơi rơkâo khăp pap abih bang ih biă mă ñu mơguah anai, mơi mơdah mơ̆ng anai hmâo ôh, sem či tlam anai mơi tơm mơ̆ng, ruă ruê brơi kơ ană ƀôn sang Dega ta. Bơni tơma anih, bye bye.